Iti sa bali bangir na abandonara tablon tinara na recover iti igid ti Karayan ti ili ti Bukayabra. Detalye ni Bridget Mayo. Nakaawat ti tawag manipod iti maysa a residente ti pulisya ti Bukay nga adadagi ti tablon tinara iti igid ti Karayan ti Sitio Lublubnak Barangay Tabyog Bukay Abra. Iti panagrespondeda nasarakan da nakalimeng dagitoy a tablon tinara iti baba ti bantay iti asideg ti Karayan. Di mimot nga nadanon nga tayo nasa ungalugan ng adati nang ibaga kanyami nga naidulin kano dagiti nasa unga troso. Basar ti pulisya, napukan dagitoy akayo iti sabali nga ili, ibalasiw kuma iti Karayan ti akinkukwa, ngem di makkel ti danom iti Karayan. Posible a maaramat kuma daytoy iti panagaram iti furniture. Usually ngamin kat i-transport da dagitoy nga kayo, either ditoy Banggad or Ilocos Sur para aramidan da nga furnitures. Imimbestigaran ita ti pulisya no sino ti akinkukwa kadagiti kayo. Naiget da nga imon monitor dagiti agibibiyahe ti kayo. Aglalo ket adda impormasyon da amar aramid daytoy iti rabii ken parbangon.